Nyob zoo peb ib zeej tsoom Hmoob kws hlub hab tshua lug ntawm tej tshuaj ntsuab. Lub sij hawm no kuv Mis Lag mus kuv tus YouTube lub npe hu ua Tshuaj Moob Zoo Sab txais tag peb suav dlawg lug kuv kawm ib tug tshuaj. Tus tshuaj ntawm no nws yog tus nab os, tus ntoo nab. Lub npe hu ua ntoo nab no xwb, peb hu nab no xwb, qaab nplooj dlawb na. Tus no kuv qha rau peb has tas yog peb paub lawm no ces xaam xub dlhau mus, yog tsi paub no ces tsi tau paub ces nrug kuv noog ua ke. Cov nab kws laj plawv ntsis na ces nws zoo zoo ua tshuaj mob kaus nab li os na. Yog leej twg mob mob kaus nab nyob pem tej roob ntsoov nceeb tsi cuag hauv tsev, los yog tsi paub pem tus pheej siv, paub tus twg pheej siv tus twg no ces tus no tsheej siv hab na, muab coj lug tsoo mos mos li npuav ntawm lub kaus nab kws mob mob na. Es peb suav dlawg nyam kawm no ces peb kawm mus siv os, peb kawm mus siv kom paab tau peb os na. Ntoo nab no ces nws kuj yog pem tej teb hab muaj hab xwb, tej qhuav zog hab muaj. Qaab nplooj dlawb os na, qaab nplooj dlawb ua li no. Leej twg nyam siv no ces kawm mus siv os na. Peb suav dlawg ho nyob zoo mam sib ntsib dlua lwm daim video.